Kumpi Masate a lian 17. Elijah in khuakeu ding genkhol. Tu-in Gilead gam sung Tishbe khua panin Tishbe mi Elijah in Ahab kiangah, a mai-ah ka dinna Israel Pasian, Topa a nungta ahih mah bangin keima thu tawh loin daitui ahi a, guah ahi zongin hong tung ding kumte sungah om lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin ama kiangah Topa thu hong tung a, hih lai panin kihemin nisuahna lamah kihei inla, Jordan nisuahna lam Kerith lui-ah bu in. Nangmah in lui panin tui na dawn ding hi. Tua lai-ah nangmah a hong vak dingin va-akte thu ka pia zo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah pai-in Topa thugen bangin gamta a, Jordan nisuahna lam Kerith lui gei-ah a om hi. Tua ciangin va-akte in ama kiangah zing le nitakin anlum le sa puak a, amah in lui panin tui a dawn hi. Tua gam sungah guah zu lo ahih manin tawlkhat khit ciangin a lui a kang hi. Elijah le Zarephath khua meigongnu. Tua ciangin Elijah kiangah Topa thu hong tung a, ding inla Sidon mite khua Zarephath ah pai in. Tua lai-ah om in, tua lai-ah nangmah a hong vak dingin meigongnu khat thu ka pia zo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah dingin Zarephath ah a pai hi. Khuapi kulh kongpi a tun ciangin meigongnu khat in sing na tom hi. Amah in tua nu samin, ka dawn theih nadingin beel khat sungah tui tawm hong paipih in, a ci hi. Tua nu in paipih dingin a kisak laitakin amah in tua nu samin, anlum neu khat hong tawi kawm in, a ci hi. Tua ciangin amah in, Topa na Pasian a nungta ahih mah bangin emsa bangmah ka nei kei a, beel sungah annel khutdim khat le um sungah sathau tawmno khat bek om hi. Tu-in keimah le ka tapa adingin tuate bawlin, kote in ka nek theih nadingun singkang nih khawng a tom ka hi a, tua ciangin a sita ding ka hi uh hi, a ci hi. Tua ciangin Elijah in ama kiangah, lunghimawh kei in, pai inla na gensa bangin an hong bawl in. Kei ading moh neu khat hong bawlsak masa in, kei kiangah hong paipih inla, tua khit ciangin nang le na tapa ading bawl in. Bang hang hiam cih leh Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi. Topa in leitungah guah a zuksak ni matengin beel sunga annel bei lo ding a, um sunga sathau zong kiam ngei lo ding hi, ci hi, a ci hi. Tua ciangin amah pai-in Elijah gensa bangin hih hi. Tua nu le amah le tua nu innkuan in ni tampi sung ne uh hi. Elijah tungtawnin Topa thugen bangin beel sunga annel bei lo a, um sunga sathau zong kiam ngei lo hi. Hih thu khit ciangin innsung nupi ahi numei tapa a cina hi. A natna nasia mahmah ahih manin gim semsem in a si hi. Tua ciangin amah in Elijah kiangah, Pasian mipa aw, kei langkhatah bang thu nei na hi hiam? Ka khialhna a pholak ding ka tapa sihna a piangsak dingin kei kiangah nong pai hi, a ci hi. Tua ciangin amah in tua nu kiangah, na tapa hong pia in, a ci hi. Amah in tua nu ang panin amah la-in, ama giahna innkhum zangah puato in, ama lupna tungah a sial hi. Tua ciangin Topa tungah kiko-in, Topa ka Pasian aw, ama tapa thahna tawh ka pemna meigongnu tung nangawnah gimna hong tungsak na hi hiam, a ci hi. Tua ciangin naupang tungah amah thumvei kikhuangin Topa tungah kiko a, Topa ka Pasian aw, hih naupang hingsak kik in, a ci hi. Tua ciangin Topa in Elijah aw ngai hi. Naupang hong nak kikin a hing kik hi. Tua ciangin Elijah in naupang la-in innkhum zang panin inn sungah paipih suk a, a nu kiangah a pia hi. Tua ciangin Elijah in, en in, na tapa nungta hi, a ci hi. Numei in Elijah kiangah, nang Pasian mi na hihna le Topa in nang tungtawnin thu a gen takpi ahihna tu-in ka thei hi, a ci hi.